Nyan masalah péh rapai, alat bunyi-bunyian kon mutlak haram. Nyoe meunyoe dalam tasawuf, nyoe pih hareuem. Kai musu. Nyoe lepas daripada nyan nilai huköm fikih, alat bunyi-bunyian kon secara mutlak haram. Nyang na jadi masalah reubuka. Alah, padum. Ka salah bari lom. Darbuka. Nyan jih siblah péh. Aléh pat nyan na ureuëng peugah hareuem, tapi di Jawa hana lé peuhareuem nyan. Rata hadrah pakai darbuka. Panyang jih. Panyang tapi péh siblah. Nyang meunyoe ureuëng carông péh nyan, ngon nyan mantong ka meuri mangat teuh. Hai mangat untuk nyan, mangat untuk laén-laén lom. Kembali kepada rapai, nyan rapai padum ho rot péh? Siblah, ya? Ha, ka itamong lam jeuet. Nyang bék gendang. Gendang boh bulat keuieng, boh geunteng keuieng. Asai 12 péh, tidak boleh. Rapai, ka jeuet. Meusangkot deungon meuseujid. Nyan ka meuseujid ikeue. Halaman masjid. Laén huköm deungon masjid. Meunyoe atra nyang ka geubolehkan di dalam masjid pun boleh, nyan cok. Ilôn beda hana peue-peue. Droeneuh hana wajéb neuikot lôn. Neudeungoe mantong surah lôn. Nyan neutiek lam broh pih jeuet, lam sagoe pih jeuet. Karena hana hilang kehormatan masjid deungon tapéh alat bunyi-bunyian. Na peureulée keuteurangan hadis pih jeuet ilôn bak yo nyoe. Nanti kadang-kadang ilôn peugah dali kitab Matan Takrib, mana jeuet hadis nanti. Nikah sunat dalam masjid. Geukheun lé Nabi, "I'lanun nikah bid-duf." Peunyatakan nikah itu sudah terjadi bak ureuëng, bék pike óh tamé aneuëk inong nyan kon peurumoh teuh. I'lanu, resmikan, peugah, peulahé bak ureuëng bid-duf, rebana. Coba bayangkan, geuyue peunikah dalam masjid, geuyue peulahé nikah, geuyue péh rapai, peue taplueng luwa watée tapéh rapai? Hana kalimat. Kalimat geuyue peunyatakan, geuyue peuzahirkan nikah. Nikah sunat dalam masjid. Peulahé deungon duf, rebana.